Npaj nej cim xyab yoo nws yog, koj tso nws mus raws li nws lub siab xav, koj tso nws mus raws li nws lub siab ntshaw. Yog hais tias nws xaiv koj los yeej yog ib qho uas zoo, ho yog nws tsis xaiv koj los koj tsis txhob tu siab rau nws, yeej meem nrog nws zoo siab rau nws lub neej thiab rau nws txoj kev xaiv. Ua txoj kev zoo kawg nkaus koj lub peev xwm rau nws. Lub sij hawm no koj tuaj txog hauv peb yau lawm, lub sij hawm koj nyob nrog Maiv nws muaj tsawg heev, tsis txhob pub kom nws dim mus dawb dawb. Yog li ntawd yeej meem tsim txoj kev zoo kom ntau ntau tseg, ib hnub tom ntej nws thiaj li yuav tsis hnov qab koj lub npe mog Nuj Cim. Ha yog npawg Tub Npis, cas hnov koj tham tag mas nim kho siab zim xwb yom. Npawg Nuj Cim, kuv los twb tsis txawj tham thiab txhua yam kuv hais no kuv tsuas tsim tawm hauv kuv tus kheej tawm tuaj xwb. Tej zaum txoj kev ua neeg nyob nws tseem tshuav ntau tsav ntau yam kuv twb tsis tau paub txog, tseem yuav muab lus qhuab qhia los ntawm koj thiab. Thiab no yog koj thiab ces kuv tsuas hais tau no rau koj xwb os, lwm hnub txog kuv thiab seb koj ho yuav pab tau kuv li cas na. Ua li ntawd mas npawg Tub Npis, kuv nkag siab lawm, ua tsaug koj tseem tuaj qhia txoj hau kev qhib kuv lub qhov muag, kuv thiaj li paub hais tias peb hnub tom ntej no kuv yuav ua dab tsi. Tej zaum kuv nyob txwm peb hnub xwb ces kuv yuav tau rov qab mus nram peb zos lawm npawg Tub Npis. Ua li ntawd mas npawg Nuj Cim, ces wb mus noj tshais tso. Tag kis no koj sawv ntxov tag zog li, kuv thiaj li tuaj nrhiav koj mus noj tshais xwb, ces wb mus noj tshais os. Ua li ntawd mas npawg Tub Npis, ces mus. Maiv, koj tuaj los Nuj Cim? Kuv tuaj Maiv. Maiv, hnub no koj puas mus dab tsi na? Nuj Cim, kuv xav tias kuv yuav mus pem teb no, vim kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb nyob pem teb tau ob peb hnub lawm, tsam tsam nkawd txhuv tag es kuv xa ib qho txhuv mus rau nkawd xwb os. Li ntawd los Maiv, es koj niam thiab koj txiv nkawd cia koj nyob xwb ntag? Yog los mas Nuj Cim, twb yog hais tias peb muaj ob peb tug npua thiab, yuav cia rau cov yau nyob los ntshe tsam lawv ho tsis los, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj cia kuv nyob saum tsev pub qaib pub npua xwb os. Los yog li ntawd twb zoo li koj xwb ces hnub no koj nrog kuv mus ua si, tag kis kuv mam nrog koj mus pem teb os. Nuj Cim, ua li ntawd los tau los mas, yog li ntawd koj tsuas nco ntsoov tag kis tuaj nrog kuv mus pem teb os. Ua li ntawd mas Maiv, ces yog li ntawd koj mus npaj tuaj mus ua si os. Maiv, hnub no koj tuaj nrog kuv ua si puas lom zem na? Cas tsis pom koj luag li, pom koj ntso ntso xwb. Nuj Cim, kuv nug ib co lus rau koj, koj ho puas yuav kam teb ncaj qha thiab teb tag tag rau kuv na? Maiv, koj muaj dab tsi nug tau mas, txhua yam kuv teb tau kuv yuav teb rau koj. Tij laug Nuj Cim, peb ua neeg nyob rau hauv ntiaj teb no, dab tsi thiaj li muaj nuj nqis rau koj tshaj plaws, los yog hais tias yam dab tsi thiaj li muaj nuj nqis tshaj plaws na? Maiv, dab tsi los yeej muaj nuj nqis ib yam xwb os, vim li cas koj ho nug li koj mas? Tij laug Nuj Cim, nws muaj nuj nqis ib yam xwb los? Ua cas kuv pom kuv txiv lawv muag nyuj tus nqi hov siab, lawv muag npua tus nqi hov qis no? Maiv, tus nyuj loj ces tus nqi yuav tsum siab xwb, tus npua me xwb ces tus nqi yuav tsum qis xwb mus. Tij laug Nuj Cim, yog hais tias zoo li ko ces nws kuj txawv lawm, vim nyuj nws muaj nws ib tug nqi, npua nws twb muaj nws ib tug nqi ne, ces qhov puas tas koj hais tias nws muaj nuj nqis ib yam kuj tsis raug lawm. Os Maiv, qhov puas tas kuv hais li ntawd los koj tsis xav seb puas zoo ib yam mas. Yog hais tias koj nyiam yug nyuj es koj tuaj yuav npua, koj ho puas tau nyuj mas? Koj kuj yuav tsis tau nyuj. Ho yog hais tias koj ntseeg yug npua, koj ho mus yuav nyuj, ces koj yeej tsis tau yug npua ib yam. Yog li ntawd nws thiaj li muaj nuj nqis ib yam xwb los mas, ob yam no na. Li ntawd lawm tij laug Nuj Cim, tij laug Nuj Cim, kuv xav nug ib yam ntxiv. Kuv piv txwv hais tias yog tias nej lub neej txom txom nyem tas zog xwb, es nyob rau hauv nej lub neej tsuas yog muaj koj ib leeg yog tus khwv xwb, koj niam thiab koj txiv lawv ua yeeb quav quav yeeb tas zog, los yog hais tias nej neej txom nyem yuav poob tsag, es koj muaj ib tug hluas nkauj koj hlub hlub thiab koj nyiam nyiam, koj yuav ua li cas thiaj li tau nws no? Maiv, vim li cas koj thiaj muab kuv coj mus piv txwv rau tej yam txawv ua luaj mas? Nuj Cim, koj tsis kam teb los? Puas yog hais tias koj tsis nyiam no? Maiv, teb rau koj los yeej tau kawg. Kuv twb tseem muaj ob sab tes, twb tseem muaj ob sab taw, muaj lub cev ntaj ntsug, muaj zog zis, es kuv yuav txhawj dab tsi? Kuv mam li rau rau siab mus khwv kom tau nyiaj ntau ntau, ces mam li los yuav nws xwb. Vim rau qhov hais tias txom nyem los kuv niam lawv txom xwb, twb tsis yog kuv txom ne. Tij laug Nuj Cim, yog li ntawd yog koj twb mus khwv khwv tau plaub tsib lub xyoo, tsib rau xyoo, koj pheej khwv tsis tau nyiaj los mus yuav koj tus hluas nkauj li, yog li ntawd koj yuav ua li cas txuas ntxiv koj thiaj li tau nws no? Maiv, yog hais tias kuv twb mus khwv tag nrho kuv lub peev xwm tsis tau nyiaj los yuav nws, ces kuv yuav siv txhua txhua lub tswv yim, txawm yog hais tias yuav mus qiv mus txais, mus ua luag qhev dab tsi los xij, tsuas kuv tau nws los nyob nraim ntawm kuv ib sab xwb. Nws los txog wb mam ob leeg khwv mus them rau ib rooj tshoob xwb. Yog hais tias wb twb muaj txoj kev sib hlub loj npaum li ntawd, ntes nyiaj ntau xyoo npaum li ntawd, ob leeg muaj lub siab sib hlub npaum li ntawd, ces yuav tsum tau ua li no hov. Tij laug Nuj Cim, vim rau koj tus hluas nkauj xwb koj muaj peev xwm siv tag nrho koj lub tswv yim thiab koj lub dag lub zog mus khwv rau nws ntag los? Yog los mas Maiv, yog li ntawd koj tsis nyiam cov txiv neej uas zoo li peb no los? Nuj Cim, kuv nyiam mas. Maiv, koj sim tsa mus saib rau puag tim cov roob tsev roob tsua tim seb nws puas zoo nkauj no. Nws zoo nkauj hais li os Nuj Cim, ua cas kuv twb tsis nco qab pom ntiaj teb no zoo nkauj li, ua cas hnub no tuaj nrog koj ua si no tau hais tias cia li kaj siab thiab pom ntiaj teb zoo nkauj lawm tiag. Maiv, peb ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm, txhua txhua thaj chaw nws yeej zoo nkauj, tsuas yog hais tias koj txawj nyob koj txawj saib xwb. Zoo ib yam li koj thiab kuv wb no, tam sim no wb nyob rau pem nej zos, nej lub zos toj siab zoo li no xwb los twb xis xis rau kuv nyob, qhov xis kuv nyob twb vim yog muaj koj, tiam sis yog tsis muaj koj tej zaum nej lub zos no twb tsis xis kuv nyob thiab. Yog li ntawd, nyob rau qhov twg los xij, yog muaj ib tug tib neeg yus hlub yus nyiam sawv nraim ntawm yus ib sab lawm ces txawm nyob qhov twg los yeej nyob tau thiab, yeej muaj txoj kev kaj siab pom txhua tsav txhua yam zoo nkauj Maiv. Li ntawd no Nuj Cim, koj lam dag kuv pob, tsis tsam nyob dhuav tsw quav nyob txaus tsw paug, thaum ntawd koj ho muab cem cem thiab muab ntaus es nws ho yuav mus khiav mus nkaum nyob rau qhov twg no? Maiv, kuv yeej tsis cem thiab yeej tsis ntaus li mas. Yog ua ntej kuv yuav ntaus kuv poj niam los yog yuav ntaus kuv tus hlub na, kuv tsuas tau ntaus kuv ua ntej seb puas hnov mob rau. Yog hais tias mob lawm kuv yeej tsis ntaus nws li mas, yog hais tias nws hlub kuv tas li na. Li ntawd los Nuj Tsis, yog li ntawd koj kuj yog ib tug txiv neej uas zoo heev, yog leej twg tos koj ntshe muaj hmoo heev hos. Puas yog mas Maiv, yog hais tias muaj tseeb npaum li koj hais, tiam nim no yog hais tias kuv tos koj na, kuv yeej tsis hlub thiab yeej tsis cev koj li hos, yeej yuav hlub koj li no mus kom tag nrho tiam no li hos Maiv. Li ntawd los Nuj Tsis, xav kom muaj tiag li koj hais xwb os. Yeej yuav muaj tiag xwb os Maiv. Nuj Tsis, wb twb tuaj ua si ntev lawm thiab, ces wb mus tsev yom. Ua li ntawd.